Kardom, neli men Harlongbi Timung, neli non kedobom lake Udeng, Disama, Thangsing Timung arong alongsi do. Labangso arong along ningkan phlikep phokep soselo labangso arong along sitame, ladak, kekim kerang mate, rong kaboche haihui ladak dolo. Puvoiphit sitame pini non neli nanglitum aphan neli setting di sukla aro aphan paklang aphan pari aphan po. Ladak kemesen atovar ave lapen ke dolong haihui tame alanglitum, longponpelang. Lason thakthaksi ke-ongdung haihui sitame, sorkar ke aningkan tin, asingkan tin sitame, asingkan tin lo de la kilik nangkelelo pulote, asingkan tin sitame alanglitum chelarponbomlo. Puvoiphit sitame pini arni anta, BJP sorkar charidet pen lapen Team Karbi Anglong atum ta labangso arong along kelang kepanungkuk ajoine alanglitum sitame ningduk haihui tame chepaklanglo. Lasi non kevangjilang arni bang kilik nangtebokbomlo. Puvoiphit sitame non kevangjilang arni jongsi ladak me lang lapen tovar kemesen kejun alang ave haihui piponpe pulote alanglitum sitame sorkar ahin pen, sorkar aphan sitame, sorkar aphan tame kilik kipiji mate, kilik, kechepate lo ma kilik kejokdunji aphan sitame alanglitum ta ning hangponpedet asonsi dak, thekponlonglo. Lasi alanglitum ta ning kipung haihui pen chepaklangsi ladak, non, la neli aphi tame paklangpon aphan pariponpo, lahelo kejun. Ajat asorkar tame nanghondet pen itum ladak 40 an ningkan nang-running lo sitame development ason itum kejun alang longlelang, dolong ave la kedam vang Langpi bangkai dut pen dak Thangsing Rongphar arong ke mate neli kasopo abang le he, ta neli rong amen ke Thangsing Rongphar lo, neli ke non kecharibom Sandu Rongphar, Thangsing Rongphar sopo le he. Lasi neli rong abang ke school ta do, lapen Langpi bangkai dut, master atum kedam kevang hopta hopta tame cheleng un-e, lasi osomar atum kanghok dolo, lasi dolong tame prapjin pen nelitum Thangsing Rongphar arong aphan dolong prapjin pen nangrap te, nangtum council ahin aphan choningrilo, lapen nangtum jongsi nangrap pulote nangtum kengkam chejor keme nangliphrang aphan nelitum ta nangtum akerap longponji nelitum arong aphan. Nelitum la election adhu, MDC election adhu nelitum MP hem tame dam, MP abang ke campaign damjui pusi pu ta la non Johnny Timung nelitum Lumbajong MDC lo. Alangli nangchechakdun, laso aningve nelitum CM ahem si damlo. Ta alangli MDC abang chechakdun candidate abang kejun alang ave, pen tovar kave, nelitum dolong kave lahai chethanlo. Election haidetlo pulo tangte nangtum arong aphan ke akerap nangpipo, kejun alang tame nangpipo, dolong pini te nanglangpheji. Lasonsi tu pen tovar kave tame nanglangpo pusi alangli nangchechakdun tame non puta alangliphan nelitum theklokle. Thangsing Rongphar arong aphan abang ke lahai nangkerap aphan alam abang ke. Neli hem abang puju abang ke lalo, lamchak ateng pen abang ke nangpachun pivek nangji, jongsi nangpachun pipedet pulo tangte, la non kedobom asorkar aphan tame nelitum abang ke langdun thekthedetpo. Jongsi prapjin pen la tovar dolong pini lahai nang kejun alang pini nanglangponpo pulo tangte nelitum tame Thangsing Rongphar arong pen abang ke nanglitum kengkam chejor me aphan nangliphrang aphan abang ke akerap nanglongponpo nanglitum tame.